السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقهوا أقوالنا، وثبت أقدامنا وتمم تقصيرنا يا ربنا رب العالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، حي القيوم الذي لا يموت وأتوب إليه. اللهم اغفر لنا. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dapat sama-sama dalam pengajian kitab Qalaidul Jawahir yang dikarang oleh Syekh Muhammad ibn Yahya Tadafi pada menceritakan tentang riwayat hidup Sultan al-Awliya Al-Qutbur Rabbani Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu. Jadi sebelum kita mulakan pengajian kita, maksudnya kita memohon daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan rasa rendah hati, dengan rasa penuh dosa dan penyesalan, agar Allah Subhanahu wa Ta'ala menjauhkan dan mengangkat bala ujian yang menimpa umat Islam di Malaysia dan di seluruh dunia, terutamanya banjir yang melanda di kawasan Selangor dan di beberapa negeri-negeri. Jadi kita mohon daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar menyelamatkan umat Nabi Muhammad SAW, membuka segala kepayahan dan ujian. Moga-moga Allah Subhanahu wa Ta'ala merahmati dan memberikan peliharaan kepada kita semua. Jadi kita dah sampai pada muka surat 16. Jadi penulis berkata, Syekh Abu Sa'ud Abdullah dan Syekh Muhammad Awani dan Syekh Umar Al-Bazzar radhiyallahu anhum ajma'in, mereka semua berkata, Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu telah menjamin kepada murid-muridnya, mana kepada orang yang mengikuti aliran tarekatnya, sehinggalah pada hari kiamat, agar tiada meninggal dunia salah seorang pun daripada mereka, melainkan setelah dikurniakan dengan taubat. Dan telah diberikan kepada Syekh Abdul Qadir Jailani bahawa sesungguhnya murid-muridnya dan murid kepada murid-muridnya, sampailah sehingga 7 generasi sekalipun, yang dimaksudkan sampai bila-bila sekalipun, yadkhuluna al-jannata, mereka semua akan dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Syekh Abdul Qadir Jailani berkata, aku menjamin kepada murid kepada murid-muridku, sehinggalah kepada 7 generasi dan berapa generasi sekalipun. Dan jikalau terzahir dosa daripada muridku yang berada di sebelah barat dan aku berada di sebelah timur, nescaya aku akan menutup aib tersebut. Dan Syekh Abdul Qadir Jailani berkata, beruntunglah kepada orang yang melihatku, dan aku berasa amat menyesal kepada orang yang tidak pernah melihat daku. Moga-moga Allah meredai Syekh Abdul Qadir dan semua ulama-ulama. Dan Syekh Ali Al-Qurashi berkata, telah berkata Syekh Abdul Qadir Jailani, aku telah diperlihatkan dengan satu lembaran sejauh mata memandang, nama murid-muridku, nama sahabat-sahabatku dan nama pengikut tarekatku sehinggalah pada hari kiamat. Kemudian dikatakan kepadaku, sesungguhnya mereka semua telah diberikan kepada kamu. Maksudnya, kamu bawalah mereka ke syurga. Mereka telah diberikan kepada kamu. Dan Syekh Sahal bin Abdullah Tustari berkata, satu ketika ahli Baghdad tidak menjumpai Syekh Abdul Qadir Jailani, maka didengar suara berkata kepada mereka, pergilah kepada Sungai Dajlah. Maka ahli Baghdad pun pergi mencari Syekh Abdul Qadir
Al-Jailani. Tiba-tiba mereka melihat Syekh Abdul Qadir Jailani datang kepada mereka berjalan di atas air. Dan ikan datang berkumpulan yang amat banyak memberi salam kepada Syekh Abdul Qadir Jailani. Maka tak kala kami melihat kepada Syekh Abdul Qadir Jailani, dan tak kala kami sedang melihat, ikan-ikan mencium tangannya. Dan tiba-tiba masuklah waktu solat zuhur. Maka tiba-tiba kami melihat satu sejadah, mana satu permaidani hamparan yang amat besar yang berwarna hijau, yang mempunyai corak-corak yang ditatahkan dengan emas dan perak. Dan ditulis di atasnya dua baris. Baris yang pertama, Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Bermaksud sesungguhnya wali-wali Allah tiada ketakutan ke atas mereka dan mereka tadi tidak bersedih. Dan baris yang kedua ditulis Salamun alaikum ahlul bait innahu hamidun majid. Kesejahteraan ke atas kamu ahli bait. Sesungguhnya Allah Ta'ala dipuji dan sesungguhnya Allah Ta'ala mempunyai amat keagungan. Lalu dibentangkan hamparan tersebut di antara langit dan bumi di atas sungai Dajlah tadi. Seolah-olah dia tadi hamparan Nabi Sulaiman alaihissalam. Maka tiba-tiba datang satu kumpulan manusia seolah-olah mereka tadi singa. Yang mereka tadi diketuai oleh seorang lelaki yang mempunyai kehebatan dan keagungan. Sehinggalah dia dan semua sahabat-sahabatnya berdiri berhadapan dengan sejadah tersebut, menundukkan kepala mereka dan menangis. Mereka tidak bergerak, seolah-olah mereka tadi telah diikat mulutnya. Maka apabila didirikan sembahyang, maka Syekh Abdul Qadir Jailani pun pergilah ke hadapan menjadi imam. Dalam keadaan dia tadi dilihat dengan pakaian keagungan dan kehebatan. Lalu dia pun sembahyang di atas hamparan tersebut. Dan kesemua makhluk yang datang tadi juga sembahyang di belakangnya. Dan begitu juga ahli Baghdad juga sembahyang di belakang Syekh Abdul Qadir Jailani. Dan setiap kali Syekh Abdul Qadir Jailani bertakbir, maka bertakbir bersama-sama Syekh Abdul Qadir Jailani, malaikat-malaikat penanggung arash. Dan apabila Syekh Abdul Qadir Jailani bertasbih, maka bertasbih semua malaikat di langit yang 7. Maka apabila dia memuji Allah Subhanahu wa taala, maka keluar daripada mulutnya cahaya berwarna hijau yang sampai ke langit. Dan apabila setelah selesai daripada solat, Syekh Abdul Qadir Jailani mengangkat kedua tangannya dan berkata di dalam doanya, Allahumma inni as'aluka bi haqqi jaddi Muhammadin habibika wa khiratika min khalqika wa abai innaka la taqbidu ruha muridin atau muridatin la dhubi illa ala taubatin. Maknanya Syekh Abdul Qadir Jailani berdoa, wahai Allah Subhanahu wa ta'ala, aku memohon dengan keagungan dan kemegahan datukku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang merupakan kekasihmu dan sebaik-baik manusia dari kalangan makhlukmu dan bapa dari kalangan makhlukmu, sesungguhnya agar kau tidak mencabut mana-mana roh muridku, sama ada lelaki atau perempuan, yang berlindung denganku, yang memohon bantuan denganku, melainkan kamu cabut rohnya setelah dia tadi dikurniakan dengan taubat. Kemudian kami mendengar gegak gempa malaikat di langit, mereka tadi mengaminkan doa Syekh Abdul Qadir Jailani. Maka kami dapat bersama-sama mengucapkan amin dengan malaikat atas doa tersebut. Tiba-tiba didengar suara daripada langit. Abshir, terimalah berita gembira wahai Syekh Abdul Qadir. Qad istajabtu laka. Sesungguhnya Allah Ta'ala berkata, aku telah memperkenankan doa kamu tersebut. Ini satu kisah yang panjang menceritakan tentang bagaimanakah Syekh Abdul Qadir Jailani memohon agar Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keselamatan kepada murid-muridnya. Dan Syekh Abdul Ghani dan Syekh Muwaffaquddin Ibn Qudamah dan Syekh Abdul Malik, mereka berkata, kami mendengar guru kami Syekh Abdul Qadir Jailani berkata di atas kursi yang tempat duduk dia mengajar tadi, dia telah ditanya tentang kelebihan orang yang menghubungkan dirinya dengan Syekh Abdul Qadir, maksudnya sebagai murid dan pengikut Syekh Abdul Qadir Jailani. Maka Syekh Abdul Qadir Jailani berkata, al-baydatu minna bi alf wal farq la yuqawam. Maka Syekh Abdul Qadir Jailani berkata, ketahuilah bahawa
satu telur yang dilahirkan dari kalangan kami. Maksudnya murid-murid kami tadi, nilainya bi-alfin dengan 1,000 dinar. Dan dikata sekiranya telur saja sudah mempunyai nilai yang amat tinggi. Dan sekiranya dia dah menetas dan dia tadi dah boleh membesar, maka sesungguhnya tadi tidak ada nilai ini di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya amat bernilai dan amat tinggi kedudukannya. Dan Syekh Abdul Hasan Al-Jawsaqi, dia berkata, hadir di sisi Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu, Syekh Ali Al-Hiti dan beberapa orang syekh yang lain. Kemudian Syekh Abdul Qadir Jailani berkata, daku pada setiap kumpulan binatang-binatang, maksudnya dari kalangan binatang-binatang yang jantan, ada seekor binatang yang tidak boleh dikalahkan. Dan daku bagi setiap muka bumi tadi, ada kuda yang tidak boleh dilintasi. Dan daku bagi setiap tentera mempunyai seorang sultan yang tidak pernah dilanggar arahannya. Dan daku bagi setiap kedudukan, setiap maqam, ada seorang khalifah yang tidak akan dipecat. Jadi apabila Syekh Abdul Qadir Jailani berkata sedemikian, maka Syekh Ali Al-Hiti berkata, ya Sayyidi, ana wa jami'u ashabi ghilmanuka radhiyallahu anhu. Maka serta-merta Syekh Ali berkata, wahai penghulu kami, daku dan kesemua murid-muridku ialah khadam kepada kamu, wahai Syekh Abdul Qadir Jailani. Dan berkata Syekh Daud Al-Baghdadi, satu ketika daku melihat di dalam mimpiku Syekh Ma'ruf Al-Karhi radhiyallahu anhu. Maka Syekh Ma'ruf berkata kepadaku, wahai Daud, ceritakanlah apa hajat kamu untuk aku sampaikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Syekh Daud berkata, wahai, dia kata guruku, maksud Syekh Abdul Qadir Jailani, mereka ingin memecatnya daripada madrasah tersebut. Mereka ingin mengeluarkannya. Maka berkatalah Syekh Ma'ruf, tidak sekali-kali, demi Allah, mereka tidak akan mengeluarkannya dan mereka tidak akan memecatnya. Maka tiba-tiba daku terbangkit daripada tidur dan daku datang pada ketika waktu sahur kepada madrasah Syekh Abdul Qadir Jailani, dan aku duduk di hadapan pintu rumahnya untuk menyampaikan kepadanya berita tentang mimpiku. Maka Syekh Abdul Qadir Jailani memanggil daripada dalam rumahnya sebelum daku melihatnya dan sebelum aku menceritakan apa yang daku mimpi. Kemudian Syekh Abdul Qadir Jailani berkata, wahai Daud, sesungguhnya guru kamu mereka tidak akan memecatnya, mereka tidak akan mengeluarkannya. Kemudian Syekh Abdul Qadir Jailani berkata, ceritakan kepadaku apakah hajat kamu untuk aku sampaikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian Syekh Daud berkata, demi Allah, tidak pernah aku menyampaikan apa-apa hajat bagi sahabatku atau bagi orang lain kepada Syekh Abdul Qadir Jailani setelah itu, lalu tidak diperkenankan. Maksudnya apa saja hajat yang disampaikan selepas itu melalui Syekh Abdul Qadir Jailani, maka hajat tersebut diperkenankan. Dan Al-Hafiz Muhammad Ibn Rafi' dalam kitab tarikh ni berkata, maksudnya dengan sanadnya, berkatalah daku mendengar Syekh Abdul Qadir Jailani berkata, satu ketika Syekh Abdul Qadir Jailani ditanya tentang Al-Hallaj. Kemudian Syekh Abdul Qadir Jailani berkata, sesungguhnya sayap yang terlampau panjang telah dipotong dengan gunting daripada syariat. Maka Syekh Omar Al-Bazar berkata, daku mendengar Syekh Abdul Qadir Jailani berkata, sesungguhnya Husain Al-Hallaj telah melakukan kesilapan di zamannya dan tiada orang di zamannya yang membimbingnya. Jikalau daku berada di zamannya, nescaya aku akan membimbingnya. Sesungguhnya aku ialah pembimbing bagi setiap orang yang terjatuh daripada tunggangannya, daripada sahabatku dan daripada kalangan murid-muridku. Dan kepada orang yang mencintaiku sehinggalah pada hari kiamat, aku akan membimbing tangan mereka. Sesungguhnya Syekh Abdul Fattah Al-Harawi berkata, daku mendengar Syekh Ali Al-Hiti berkata, tiada murid tarekat di dunia yang lebih bahagia dengan guru mereka melebihi daripada murid-murid Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu. Dan Syekh Abu Sa'id Al-Qaylawi berkata, sesungguhnya tidak kembali Syekh Abdul Qadir Jailani
kepada alam semesta ini, melainkan dia telah mengambil janji bahawa siapa saja yang berpegang dengan Syekh Abdul Qadir Jailani, maka dia tadi akan selamat daripada neraka Allah Subhanahu wa taala. Dan Syekh Baqa Ibn Battuh berkata, aku melihat sahabat-sahabat ataupun murid-murid kepada Syekh Abdul Qadir Jailani, sesungguhnya mereka tadi putih, bercahaya muka mereka, dan mereka tadi dari kalangan orang yang bahagia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan satu ketika ditanya kepada Syekh Abdul Qadir Jailani, wahai Syekh, sesungguhnya dari kalangan muridmu ada yang mentaati Allah dan ada yang menderhakai Allah Subhanahu wa taala. Maka Syekh Abdul Qadir Jailani menjawab, sesiapa yang baik dari kalangan mereka, maka mereka tadi mengamalkan ilmu yang aku ajarkan kepada mereka, dan ilmu tadi ialah ilmu yang bermanfaat. Tetapi sesiapa saja yang menderhakai Allah Subhanahu wa taala, maka sesungguhnya aku akan memberi syafaat kepadanya di akhirat. Dan Syekh Adi Ibn Abil Barakat, dia mendengar bapanya berkata, sesungguhnya pak cikgu berkata, yang bernama Syekh Adi Ibn Musafir, di zawiyah yang di kawasan yang bernama Al-Jabal. Jadi Syekh Adi Ibn Musafir berkata, sesiapa saja yang memohon daripadaku, daripada murid-murid tarekat, agar aku memakaikan kepadanya khirqah, maksud pakaian kesufian tadi, maka sesungguhnya aku akan melaksanakan tuntutan tersebut, kecuali murid-murid Syekh Abdul Qadir Jailani, kerana sesungguhnya mereka tadi tenggelam di dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Adakah salah seorang daripada mereka meninggalkan laut yang amat luas dan datang kepada satu saliran air yang kecil seperti daku? Moga-moga Allah Subhanahu wa taala merahmati mereka semua. Dan Syekh Ali Ibn Idris Al-Yaqubi berkata, guruku Syekh Ali Al-Hiti memegang tanganku dan membawa daku kepada Syekh Abdul Qadir Jailani. Kemudian guruku berkata, wahai Syekh, ini ialah muridku. Maka Syekh Abdul Qadir Jailani mencabut bajunya dan memakaikan kepadaku, dan Syekh berkata, wahai Ali, sesungguhnya aku memakaikan kepada kamu baju kesehatan dan keselamatan. Maka Syekh Ali berkata, semenjak aku memakai pakaian tersebut selama lebih kurang 65 tahun, aku tidak pernah merasai kesakitan dan penyakit sakit di badanku. Itu kali pertama guru dia membawanya. Dan kali kedua, guru dia membawanya juga menziarahi Syekh Abdul Qadir Jailani. Maka tiba-tiba aku melihat cahaya yang amat kuat keluar daripada Syekh Abdul Qadir Jailani dan bersambung dengan diriku. Maka serta-merta aku dapat melihat ahli kubur dan roh-roh mereka dan keadaan mereka. Dan aku dapat melihat malaikat dan segala makam-makam malaikat. Dan aku mendengar tasbih malaikat dengan pelbagai bahasa. Dan aku melihat tertulis di dahi setiap manusia. Dan dikasyafkan kepadaku perkara yang amat banyak. Kemudian Syekh Abdul Qadir berkata, ambillah kurniaan tersebut, dan jangan sekali-kali kamu takut. Kemudian guruku berkata, wahai Syekh Abdul Qadir Jailani, aku takut ke atas muridku. Takut dia tadi hilang akalnya ataupun hilang kewarasannya kerana apa yang dilihat tadi. Maka Syekh Abdul Qadir Jailani menepuk dadaku. Lalu aku mendapati di dalam diriku rasa ketenangan dan rasa kekuatan. Lalu aku tidak takut kepada apa sesuatu pun yang aku lihat. Dan aku mendengar tasbih malaikat alaihimussalatu wassalam. Dan aku sehingga hari ini masih lagi menggunakan cahaya nur daripada Syekh Abdul Qadir Jailani tadi untuk pergi berjalan di jalan-jalan yang berada di langit. Jadi itu kisah daripada Syekh Ali Ibn Idris Al-Yaqubi, bagaimana dia tadi mendapat manfaat daripada Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu. Jadi mungkin setakat tu dululah kita ceritakan tentang beberapa kelebihan yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada Syekh Abdul Qadir Jailani dan kelebihan yang diberikan kepada murid-muridnya. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala mengurniakan kepada kita i'tiqad kepada syekh-syekh yang agung seperti Syekh Abdul Qadir Jailani, dan moga-moga kita dapat berpegang dengan ajarannya
dan moga-moga kita dapat istiqamah mengamalkan apa yang diajar dari segala yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala, segala salah silap daripada diri saya sendiri. Wa aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum lisa'il muslimin wal muslimat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. اللهم اكشف عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارفع مقتك وغضبك عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم الطف في أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم احفظ شيخنا سيد شريف الصباح ورزقه صحة وعافية وسلامة، ورزقنا جميعا وعره مدده برحمتك يا ارحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا منكم. Terima kasih kepada semua sahabat-sahabat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.